Shalom, bavukanye, bahori CANAAN TV. Amahoro, ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bugaza imitima yanyu. Turabakunda, turashima ngene muhora mudukurikirana. Yesu abahezagire. Reka dusenge. Data, turagukunda cyane. Turifuza kutugirira neza biciye muri no jambo ryawe. Utwigishe Mana. Ubwiza bwawe ube ku buzima bwacu. Mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen. Bavandimwe, hariho zaburi iri ku mutima waje nifuza ko tuganira namwe. Iri kwirakorera umutima waje. Zaburi ya 84 turasoma mu 50. Umurongo wa mbere uravuga ngo uhoraho we. Uhoraho Mana nyine ngabo we. Yerega amahema yawe nagikundiro. Mureke ndababwira ikintu cyanejeje muri verse imwe. Amahema yawe Mana nagikundiro. Amahema yawe Mana nagikundiro we. Hari umuririmbyi dukunda kuririmba indirimbo ivuga ngo nikundiye kwibera amahema yawe Mana. Kandi amahema yawe Mana ni meza. Amahema yawe nagikundiro Mana. Mureke mbabwira ikibanza cy'igikundiro no kubana na Yesu. Ikibanza cy'igikundiro no kuba muri presence y'Imana. Ikibanza cy'igikundiro. Hereka amahema yawe nagikundiro Mana. Mureke mbabwire ikibanza kiryoshe. Ikibanza cy'igikundiro na amahema y'Umwami. Amahema kuba muri presence y'Imana, kugendana n'Imana, kubana n'Imana niyo mahema meza kandi amahema y'igikundiro. Ndakwifurije kubaho hantu, ndakwifurije gutura aho hantu, ndakwifurije ku buzima bwawe bubaho hantu. Mwami amahema yawe n'igikundiro. Mwami amahema yawe niyo nifuza. Ndavuga ababene kora bari kubaririmba izaburi ya bene kora bariko baririmba ngo ayo mahema yawe Mana niyo twifuza kubamwo. Umurongo wa kabiri uvuga ngo ubugingo bwanje buri n'umuvuro mbere buradendebuke no kwifuza inyubako zawe. Umutima yacu nifuza cyane inyubako zawe Mana. Ubuzima bwacu burifuza wewe. Haleluya. Burifuza huri. Bene data mureke tutudukana inyota yo gushaka Imana. Tutudukana inyota yo kurondera Imana. Dawudi yararirimbye ngo ubuse kutaratambika Mana nzoba ndi maso ngo kugira ngo ndimbure ibyanditswe byera. Haleluya. Ngo bateramye batarakurana mu bishingo byabo ngo nabandi maso kugira ngo ndimbure Mwami. Mvuga ineza yawe mvuge gukomera kwawe. Oh rebonde la gloire. Haleluya. Umutima wanje n'umubiri wanje Mwami buvugiriza Imana impundu. Imana nzima. Umubiri wanje n'umutima wanje Mwami nibo wivyifuza nibo bishaka. Here data imibiri ari igihe idukomanda, umubiri ugashaka gusa, umubiri ugashaka ariko impemu yabikonda. Dawudi yavuze abene kora baririmbye baravuga ngo Mwami wanje we amahema yawe nagikundiro. Urifuza igikundiro, urifuza isoko y'igikundiro, urifuza ko wambara igikundiro, tindana n'Umwami wa tinda amahema y'Umwami. Amahema y'Umwami sukuja muri eglise yanyu. Amahema y'Umwami arashaka kuba muri chambre yawe, arashaka kuba mu modoka yawe, arashaka kuba ahantu hose uhere ugiye kuganira n'Imana. Aho na amahema, aho niho hantu y'igikundiro mu buzima bwawe. Aho hantu y'igikundiro tukazugenda utahaciye. Haleluya. Ugira ahantu hamwe y'igikundiro mu buzima bwawe. Erega Mwami amahema yawe na y'igikundiro. Umubiri wanje urakwifuza n'umubitima wanje birakwifuriza hamwe. Oh, sifa kwa Mungu. Uyimidiwe milele daima. Murongo wa 4. Harahiriwe baba mu ngoro yawe Mwami. Bamwe bagushima budasiba. Harahiriwe baba mu ngoro yawe. Mana we, ndasengeye umuntu wese kuranumviriza. Ndakenda mwifurije kuba umuhigwe Mana. Harahiriwe baba mu ngoro yawe. Bamwe bagushima budasiba. Harahiriwe baba mu ngoro yawe. Harahiriwe baba mu ngoro yawe. Harahiriwe baba mu ngoro yawe Mana. Bahora bagushima budasiba. Harahiriwe baba mu ngoro yawe Mana. Harahiriwe abana nawe. Abahirwe n'abana nawe. Abahirwe Dawudi yararimbye muri zaburi ya 27 ngo ngushosa uhoraho ni kimwe kandi nico umutima wawe uzokwitwararika ngo nukuba mu ngoro yawe Mana. Nukuba muri presence yawe, nukugendana nawe, nukubana nawe. Ico nico nifuza kuruta ibindi. Oh haleluya. Zaburi ya 16 arava ngo ntawundi mugisha mfise atari wowe. Arava ngo ntawundi mugisha mfise atari wowe. Oh zaburi ya 73 murongo wa 28 arava ngo ariko je upegera Imana nizo vyambere amahigwe. Haleluya. Umurongo wa 45 kavuga ngo mwisi ntawe ngomba no mwijuru ntawe shaka. Ni wowe wenyine shaka. Ni wowe umutima waje ushaka. Ni wowe umutima waje ushaka Mwami. Shaka wewe. Ni wowe wenyine umutima waje ushaka. We give you glory. Haleluya. Ni wowe wenyine.
harahiriwe abo mu ngoro yawe bahora bagushima udasiba. Umurongo ukurikira, harahiriwe umuntu inkomezi ziwe zihagaze muri wowe. Apana inkomezi zacu ntabwo zigomba guhagarara ku mafaranga dufise, ntabwo zigomba guhagarara ku makonte yacu, ku miryango yacu. Inkomezi zacu zigomba guhagarara ku mwami wacu. Nimba inkomezi zawe, nimba imizi yawe idahagaze ku Mana, ukaba uhagaze ku bandi, izocika, izovaho. Haleluya, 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 haleluya. Bavandimwe, hariyo abantu muri ino si inkomezi zabo zari zihagaze ku mafaranga bafite mu mabanki. Uyu munsi yaragiye. Bari bazi ngo nibo. Hari abantu badakubwira inkomezi zawe zigomba guhagarara ku mwami, apana kuvye guhaye, apana kuvye guhaye. Hari ingingi guha ibintu ugashaka akaba zihagararaho. Dawudi uyu abene kora baririmbye baravuga ngo hahiga umuntu inkomezi ziwe zihagaze muri wowe. Hahiga umuntu inkomezi ziwe zihagaze muri wowe, zidahagaze kuvyo waduhaye, zihagaze muri wowe mwami. Haleluya, haleluya. Hahirwa bafite mu mitima yabo amaranga aje Siyoni. Haleluya. Hahirwa bafite mu mitima yabo amaranga aje Siyoni. Amarango yawe yerekeye hehe? Amarango yawe yerekeye hehe? Abafite mu mitima yabo harahiriwe, abafite mu mitima yabo amarango yawe aje Siyoni. Ibabo bizera aho tuje kubana n'umwami wacu iteka ryose. Harahiriwe abafite mu mitima yabo amaranga aje Siyoni. Umviriza, yabavuze ijambo rikomeye ngo iyo baciye mu mwonga witwa marira, iyo baciye mu mwonga witwa marira, iyo baciye mu bibazo bitandukanye, baza bawuhindura ahantu h'amariba. Mbere imvura y'itasuro iwambike imigisha, imvura y'itasuro iwambike imigisha. Umurongo w'indwi, umurongo wa karindwi, ngo bagenda bunguka inkomezi. Sifa ko Mungu ndakwifurije kuguka inkomezi, inkomezi zo gutsinda icyaha, inkomezi zo kubana n'umwami, inkomezi zo gutinda mu mahema y'umwami, inkomezi zo kubana n'umwami wawe. Haleluya. Zela bonde la gloria za la kosi. Haleluya. Ndakwifurije gutinda muri ayo mahema bagenda bunguka inkomezi. Umuntu wese wo muri bo aseruka imbere y'Imana y'i Siyoni. Haleluya. Umuntu wese wo muri bo aseruka imbere y'Imana y'i Siyoni. Umuntu wese wo muri bo aseruka imbere y'Imana y'i Siyoni. Uhoraho Mana nye n'ingabo we, umva gusenga kwanje, tega ugutwi Imana ya Yakobo. Imana yacu yabwa icubahiro kimwe. Hahirwa bafite mu mitima yabo amaranga aje Siyoni. Mu majambo magufi, ndakwifurije gutinda amahema y'umwami. Ndakwifurije gutinda mu mahema y'umwami. Niyo mahema y'igikundiro, niho uzukura igikundiro, niho ukura ubwiza, niho ukura umugisha, niho umugisha wacu turuka. Haleluya. Inkomezi zacu zihagarare muri we, ntizihagarare kuvyo yaduhaye, zihagarare imizi yacu ishinga imizi muri we. Ndagusengera ndakwifurije ubuzima bwawe, ugira ubuzima c'est bon de la gloire, ubuzima bukunda Imana, apana gukunda ibyo yaguhaye, apana gukunda ibyo yaguhaye gusa, ibyo yagukunda ibyo yaguhaye bikayikwibagiza, ibyo akaguha ibintu wamara kutibagirwa kubera ibyo yaguhaye. Imana ikurinde kugwa muri uwo mutego. Haleluya. Ahubwo ibyo yaguhaye biyihimbaze, uyikorere mu kwagura ubwami bw'Imana hirya no hino. Haleluya. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Turabakunda, reka ndabasengere. Mwami, turifuza kuba mahema yawe, ngo niyo mahema y'igikundiro niyo mahema y'igikundiro. Yavuze ngo umubiri wanje n'umutima wanje birakwifuriza wa Mana we. Haleluya. Yavuze ngo arahiriwe abantu inkomezi zabo zihagaze muri wowe. Mana, ari tuza duhagarara kubyo abantu, ku butunzi dufise, ku makonte. Inkomezi zacu zigomba guhagarara muri wowe. Inkomezi zacu zigomba guhagarara muri wowe. Haleluya. Uduheze kwa matwuga inkomezi wa Mana we mu buzima bwacu bwose. Turagukunda Mana, icubahiro n'amashimwe bigugaruke mu izina rya Yesu. Amen.